Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zibá niki Miss Wewenu asé, zibá Mastor Anuwar sábor zibá zerfua, zibá Miss Wewenu, íba dase UN or dase 72 baror, zibá niki UN or dase mitin soler, 1600 baror mitin. Íbar mazé Rohingyar dase ethnicity, Rohingyar uore discrimination goredde, Rohingyare zulum goredde, inor uore giyé de raitor mazé UN or mazé adá gontattún aró uore speech diyé. Ére dase NGO ókkol, duniyar UN or dase ambassador ókkol, toi beggúnor muúntu adá gontattún aró bec dase lamba speech diyé. Toi hás gorí beggúnore dase highlight gorí deháiye. Rohingyar maiyafuaindóre hondilla torturing goijjé, hondilla zulum goijjé, evidence sabut ókkol, document ókkol beggún pec goijjé. Ar onora ére link ó diya asé, onora video ibáre dase kúliyóre sai faribá. 35 minit, 34 minit óite 1 gonta 19 minit foijjonto dase speech diyé, lamba time speech diyé. Toi fura dase hálotore tuli dóijje, fura edduggún niki Rohingyar dase uore óiye, in beggúnore dase UN or mazé tuli dóijje. Rohingya Women Peace Network or dase president hísafe dase íba UN or mazé, ze honó time or mazé UN or mazé speech di fare. E dase íbattú nizosso íbar dase NGO r dase head hísafe UN Human Rights Council or mazé. Onora dase hoi faribálla, zanibálla buli dase jinis iyanore íba iye dase clear goijjé wa. Añárare ethnicity ttu marum gorí raikké, human right violations ar discrimination añárare gorá roiyé, Bormaye zulum gorá roiyé, continue zari raikké, toi by evidently, documently, toi inore dase tuli dóijje wa. Íba Bangladecor refugee camp or mazé visit gorí, victim ókkolor dase sabut ókkol, evidence ókkol, document ókkol dase hásil gorí baade UN or mazé pec goijjé de. Toi tañí dase hás gorí Bormar fura Chin State, Shan State, baade Arakan State, furare dase Bormar fura hálotore dase tuli dóijje. Ar hás gorí Rohingyar uore beci issá Rohingyar dase issue re highlight gorí deháiye de wa. Ar ére bútore manúic ókkol beci issá ziyólor mazé rakí diyé, gura fuain suaindóre ziyólor mazé asé. Maa boinaindóre rape goijjé, torturing goijjé, manúic ókkol, innocent manúic ókkolore dóriyóre ziyólot der. Ar dase rasta bira solafira gorí no farer, arot zai no farer, doriyat zai no farer, manúicor ham horos nai, jinis inore highlight gorí deháiye wa. Ar Rohingyare dase ethnicity ttu marum gorí raikké, ethnicity dase joldittú joldi restore gorá zouk, en hoiyóre dabi tuille. Toi yián ekkán dase dhoóñr announcement Malaysia government ottu aiccé. Malaysiar zibá foreign minister asé, wazir harijiya Naingkare Wonji, Saifuddin Abdullah zibá asé, gota hailla íbar loiyóre Rohingyar dase analyzer ar dase Burmese activist Doctor Jani, Mon Jani, Brokor president Mon Tongki, ar dase Free Rohingya Coalition ar Rohingya blogger or directors zibá Unese Noing asé, tará dase Malaysia Putrajaya mazé dase Kuala Lumpur mazé Saifuddin Abdullah loiyóre dase boiyóre clear goríyóre evidence document ókkol pec goijjé. Yiánottú Malaysiar government e aijja dase ekkán dhoóñr announcement goijjé. Ziyán niki Malaysia ye dase criminal zetará Rohingyare zulum goijjé, tarare ICC aníbolla buli, joldittú joldi ICC mazé aníbolla buli announce goijjé, declare di. Saifuddin Abdullah zibá asé, íbaye yiánore dase clear gorí hoiyé wa. Malaysia ye saá criminal ókkolore en hoódde, Foreign Minister Saifuddin Abdullah ye aijja hoiyé en hoódde wa. Zetará Rohingya koumore zulum goijjé, ítarare joldi ICC t aníbolla ham goríbo en hoiyé de wa. Saifuddin Abdullah said en hoiyé, Saifuddin Abdullah ye hoiyé en hoódde wa. Zetará Rohingya koumore zulum goijjé, zetará Rohingya koumor uore torturing goijjé, zetará genocide goijjé Rohingya koumore, ítarare ICC mazé joldittú joldi ICC mazé aníbolla kucíc goríbo. Saifuddin Abdullah íbaye hoódde ki, last month mani goto macot UN or mazé fact finding mission or dase report or mazé faiyé de, 1,000 individuals, 1,000 civilian ó asé, zulum goredde ére military baade, military baade 1,000 dase civilian or individual manúic ó asé, Rohingya koumore command diyóre zulum goredde, genocide goredde, UN or fact finding mission or zibá niki head asé, zibá Muzakki Darashman, íbattú yó dase report fa giyé. Toi etolla criminal ókkolore dase age sáza diya foribó, noóile Rohingyar mamala yián resolving gorá no zaibo. Kiyólla ehón dhoóñr humanitarian crisis boni roiyé, duniyar sobse dhoóñr refugee camp boni roiyé. Refugee ókkolor dase mamala yiánore resolving goitté, ekkán mamala faisala óite, criminal ókkolore uçot tuli sáza di fara foribó. Toi mamala ki óibo de, resolving óibo de, en hoiyé de. Toi yar mazé yá ziyán niki ehón ekkán news tula giyé, news yián de asé Malaysiar de asé newspaper e de asé publish goijjé de ekkán news. Toi Rohingyar de asé first time engori de asé Rohingyar, Malaysiar mazé Rohingyare guideline di zadde, 1 lak foijjonto Rohingyare de asé sóiyi guideline di zadde, zin niki Rohingyar leadership dedde Malaysiar mazé. Toi tarare loiyóre Malaysiar government or torfóttu tarar loiyóre boitók goijjé, meeting ókkol goijjé, inore de asé Malaysiar de asé news e likké. Toi meeting or mazé ken ken hotá ókkol óiye yián hoódde óile, toi ziba niki Rohingyar de asé Malaysiattu leadership dedde ziba niki Zafar Ahmad Abdul Gani, iba de asé Rohingya koumore card loibolla ar de asé UN or de asé hár hamore de asé hañsottu hañsot, mane hañsottu hañse faibolla buli rasta gorí dedde ziba niki Malaysiar tonzim asé eriya Rohingyar. Toi tarattú Kelantan, Penang, Pahang, bade de asé Selangor, bade de asé Johor, Kuala Lumpur, beggún office ókkol diye tara de asé selection committee goríyore, tara de asé Rohingyar hamore mumikká loi zar. Toi ziba niki Zafar Ahmad Abdul Gani asé, tara de asé, tara committee loiyóre de asé Malaysia government loi boitók goríyore, Rohingya koumore de asé tin card ókkol use gorí faribo, UN or, inore de asé card ine ki ki de asé faida ókkol dibo, inor uore de asé tara government loi discuss goijjé de, tarare paper ot likké. Toi card yián loiyóre de asé job faibo, bade de asé bank or account kúli faribo, endilla facility ókkol, endilla suzuk subida ókkol faibo de, opportunity ókkol faibo de, inore tara de asé clear gorí diye. Toi hísabe Rohingya koume zanibolla buli, ziba niki Mister Zafar Ahmad Abdul Gani asé, ibar team e de asé Malaysiar mazé, Malaysiar Malay de asé government loiyóre, dol óiyore de asé Rohingyar hamore de asé easy goríbolla, Rohingya ókkolor problem ókkol Malaysiat asé de inore yó resolving goríbolla, ar decor asé de tarar lai, tarar hotá yó de asé tuli dóijje, ar de asé Rohingya refugee ókkolor hotá yó tuli dóijje, yián de asé onora zanibolla hoi diya giyé diriya. Yián de asé Japanor ziba state minister asé eriya, ibare de asé Bangladecor refugee camp, Kutupalong camp or mazé de asé UNHCR e de asé welcome goijjé. Toi Japanor de asé ziba niki state minister de foreign affair or ham gore de ziba niki minister asé eriya, Yasuki ziba niki Abe asé iba, iba de asé Kutupalong refugee camp zettór mazé visit gorer, ettór mazé UNHCR e hoódde ki Japan de asé duniyar third, 3 nombor de asé musadar dec. Toi Japan e de asé UNHCR or, ziba niki UNHCR e ehón 920 million tiya de asé tarattu fund lager, budget lager, Rohingya refugee ókkolore hefazotolla, tarar de asé hána dibolla, tarar de asé dabai ocutolla, tarar protection olla, tarar safety lla, toi ibar mazé de asé camil óibolla buli Japanore request goijjé de. Japanor de asé ziba niki state foreign affair minister eriya, ziba Yasuko de asé Abe asé, iba hoódde ki Rohingya refugee ókkolor de asé safety oddo citizenship tarar de asé guaranteed ówa foribo. Rohingya refugee ókkolor halot beci hóraf halot, beci horrific situation, tara de asé beci dangerous situation or mazé asé, tarare de asé beggún clear gorí diya foribo, tarare de asé janor malor hefazot táa foribo, ar tarare nizor wotonor mazé firi zai fare de rasta yián beggúnottu miliyóre gorí diya foribo. Japan o de asé yiánor mazé Bangladecore support gorí zaibo, ar UNHCR ore support goribo de yiánore clear gorí diye. Te hísafe tara beggúne saádde ki refugee ókkolore de asé kengori tarare de asé wotonot, tarar nizor zobinot, ijjote, tarar nizor right loiyóre, buniyadi hók loiyóre de asé zai fare, yiánolla buli tara beggúne kucíc gorer en hoódde. Toi UNHCR e de asé yián lekké de, UNHCR e de asé tarare ibare cúkuriya zanar, ar UNHCR or hár woktor mazé UNHCR ore Japane support goredde, sáat di zadde, yiáno de asé cúkuriya goijjé de. Yián de asé Bormar Irrawaddy News o publish goijjé, Radio Free Asia ye news yiánore publish goijjé. Zin niki Arakan State or mazé zin niki bus oddo car ókkol asé eriya, bus oddo car. Manúic ókkol bus bori bori ore ikká ikká solafira gore de bus oddo, mane bus or malik ókkolore, zin niki private sector or mazé de asé bus solasol gore de company ókkol asé, tarare AA ziba asé, Arakan Army extremist Bormar de asé vigilantes genocidal military loi fight gore de, tarare tarattú huciyari diya giyé. Military ókkol zin niki de asé fighting zone asé, zeçé ze zagar mazé lorai ókkol soler, zaga inor mazé military ókkol de asé bus carry no goribolla, military ókkol bus ot tuliyore no nizaibolla buli bus or malik ókkolore de asé e torfottu ki goijjé, húciyari diyé. Tuáñra militari ókkol bas loiyóre no zaiba, ítara trak yus goríbo, ítara trak loiyóre ítara solafira goríbo. Hás gorí Arkan state or hotá hoiyé dé, Rakhine state or hotá hoiyé dé. Rakhine state or mazé ze zagar mazé lorai, Bormar militari ódde dase Mog loiyóre lorai soler, zaga inor mazé militari ókkolore dase bas boriyóre no zaibólla, bas ar bas kompanir malik ókkolore dase yián hoiyé. Zibá niki Arkan Armyr dase spokesperson asé, zibár nam Khaing Thu Kha, zibá asé, íba dase yián statement nelaiyóre hoi diyé en hoddúa. Bas ar malik ókkol, tuáñra dase militari ókkolore tuáñra carry no goríba. Militari ókkolore tuáñra zin niki buffer zone ókkol asé, zin niki fighting soler de zone, ze zagar mazé asé, zaga inor mazé tuáñra gari boriyóre militari ókkol no zaiba. Passenger ore dase, fottek passenger ore dase tuáñra ID card ore saiba, militari ódde óile tarare no tuliba en hoiyóre dase, Mogor dase garir kompani ókkolore, garir malik ókkolore dase húciyari diyé. Arkan Armyr torfóttu yián dase tara bas kompani ókkolore hoiyé dé. Kiyólla ítara militari ókkole dase basot gorí, gari ókkol, private kompanir gari ókkol yus gorér, abar dase añára fighting or mazé private gari ókkol dase lussani óibo, ettór mazé tuáñra dase añárar dase decittar dase añára lussani no sai, añárar Arkanese people or hoda añára lussani no sai, en hoiyé. Etolla ze conflict zone ókkol asé, ére dase, ki buli hoó, hono dase Bormar militari ókkol gari ókkol yus gorí no fare. Civilian ókkolor car dase in loiyóre dase militari ókkol zadde, tarattu information aiccé, etolla buli ode private car bori ode dase bas bori militari ókkol tara dase zaga inor mazé dase za gore in dase bon goríbolla buli bas malik ókkolore dase iya goijjé dé. Ei hísabe tara Arkanore tara dase pura oddok hókumot gorér endilla system tara dase yus gorér, tarar public, tarar majority. Ehón Rohingya koumor Arkanor dase, Arkan dase Rohingya koumor, ehón Moge tara dase Mog majority ói goriye, ar Rohingya koum dase hom minority ói giyói, ehón dase tara majority óiyore tara dase Arkanor zobinore tara nizor gorí felaibálla endilla uggwá tara pre-plan loiyore zadde. Ei hísabe añára Rohingyattú beci húciyar, beci húciyar táa foribó. In óite di no faribó. Ziba niki Rohingya refugee, Myanmar Rohingya Refugee Committee ziba asé eriya. Toi onora zanibálla buli dase iyanore añí confirm gorí di. ICC hoóde íbaye dase hon rasta loiyore, hon way loiyore, hon strategy loi, hon plan loiyore Rohingyar issue re tara mumikká loi zar en hoóde óile onorattú iyan buza foribó. Toi ICC ye bolazuri manúic oinno mikká lorai de féla, íba crime against humanity ICC r kanunor bútore. Toi etolla ICC ye kanun íba loiyore zadde Rohingya koumor, Rohingya koumore Bormar government e, Bormar government e bolazuri nelai de félaiye de, ze zaga nelai de félaiye, zaga iyan ICC r dase party r bútore Bangladesh. Etolla tara dase Bormaye ICC re ezazot no dileyo, ICC r party zodi no de óile bina convention or maze sign no goilleyo, lekin ze decor maze fargarai de félaiye bolazuri, zaga iyan ICC r party de etolla buli tara e crime against humanity loiyore ICC ye case iyan mumikká loi zadde. ICC r ziba chief prosecutor asé, Fatou Bensouda ziba asé, híbaye mamala iyan loiyore mumikká loi zadde. Etolla ICC ye kessú gorí no faribó zano. ICC ye, ICC hoóde íba ene am maincór insaf goríbolla boicce de no. ICC hoóde íbar maze diyan option asé de. Ekkán óilde ICC r maze refer goitte, dase ziyan niki UN Security Council asé, ziyanore nirafotta porishod buli hoó. Ziyanore nirafotta porishod ICC ziyan asé, ba kula samagar ziba niki boho committee riba ziya. Donsore ziba asé íba, íbattu UN Security Council ziba hoó, pura world or maincóre nirafotta cánti dibálla ziba boinne 15 dec, 10 dec dase non permanent ar fañsán permanent, veto wala fañsán ar 10cán dase 2 bosóror miyad loi zade. E ICC r zin niki party dec asé, e zin niki UN Security Council ottu iyanore refer diya fore, hore ICC. Toi iyan ítara case lori fare de. ICC hoóde iyan sole de UN or under control, UN or under e. Toi arekkán rasta asé de, iyan óilde UN Security Council. Arekkán óilde, dase ziyan niki United Nation or General Assembly, ziyan asé, ziyan niki General Assembly buli hoó, ziyanore 193 dec loiyore United Nation boinne, United Nation mani United óiye nation ókkol en hoiyé de, endilla 193 dec ziyan niki ettefaki óiye, 193 decor dase, ére dase by voting loiyore, by dase Voting system gorí zodi crisis ziyán niki issue uçé, yíanoré zodi cash majority r vote loiyóre zodi fas gorí fare de óile, kintu ICC r mazé direct tará de asé refer di fare. E diyan option loiyóre za fore. Etolla de asé ICC re din niki, ziba niki Rohingyalla buli de asé Bormalla fact finding mission banain, ibar ziba niki zimmadar accíl, ziba niki Marzuki Darusman ziba asé Indonesiar. Iba de asé hokkán decor war crime or de asé crime against humanity, genocide or de asé, ICC r de asé mamala loijjé de endilla uggwá, iba uggwá prosecutors, uggwá lawyer. Ei iba ye hoódde ki, añí zettór mazé Rohingyar fact finding mission or de asé report yíanoré, report ibáre goijjí, toi añáttu de asé confidently añáttu eddur biccác asé de, yían de asé ICC de asé yían mumikká loi zai faribó mamala. Yíanolla añíyo ICC r mazé de asé hokkán case oré añí loijjí. Toi añí case ín kamiyabi goijjí. Genocide de asé ítararé, genocide or chance loiyóre tararé añí, tararé sázaiyó di. Toi ehón añí ziyán fact finding mission añí report banaiyí, 444 fatar. Toi yían loiyóre añáttu de asé añár dilot biccác, Rohingyar mamala yían de asé mumikká case kúli faribó, ICC e kanun ókkol ín loi gile kúli faribó, en hoiyóre tará de asé e Rohingyar issue yíanoré de asé dóijje de. Toi ICC hoóde yíane ek bosóror bútore gorí félaibo en no. Toi oinno oinno Yugoslavia, Rwanda, Congo, Bosnia, Chechnya, inor mamala ókkol loijje 20 bosór, 25 bosór, 18 bosór bade bade tarare sáza dedde. 10 bosór, 12 bosór bade bade, 6 bosór, 7 bosór. Toi onora ekkán jinis buijjó, UN e de asé ham goré aste aste óde. Tará kanuni zato etolla aste aste gora fore. Tarattú bec majority support fa fore, dec ókkolor support fa fore, dec ókkolor lobby gora fore. Endilla óde. Toi North Korea ziyán asé eriya, onora ziyán niki North Korea eriya, North Korea r de asé uggwá fact finding mission de asé cúde golaibálla 6 bosór laiggé. 6 bosór, UN ottú 6 bosór mehénnot gora foijjé, Bormattú 6 macor bútore fact finding mission or report goríbálla committee gorí félai faijjé. Mechanism de asé apu kúli félai faijjé. Lekin yíanolla buliyóre North Korea lla cúde 6 bosór laiggé. Uggwá fact finding mission, uggwá independence report goríbálla, uggwá commission goríbálla 6 bosór laiggé time. Toi time lage, toi Bormar gán toi joldi óiye mamala. Toi etolla hoidde ekkán biccác goijjé jinis yíanoré añárattú raká foribó.